Ma võitlen kõigi õiguste eest, mehed, naised, loomad ja kalad. Sõimata või suudelda teist meest. See on okei, kui sa seemet maha valad. Ma olen šovinist ja feminist, taimetoitlane ja islamist. Ma olen äärmuslik radikaal, jäägu vabaks Nepaal. Ma olen kõike ja miili jagu veel peale. Jah, sul peab olema õigus teha peale. Vanasõna ütleb, et targem annab alla, millal viimati keegi andis alla. Pööra teine põsk ja anna andeks, pohhu on sul seljas purkavis pandeks. Kes tikkudega mängides sõrmi ei kõrveta, see enne maja maha põletamist ei lõpeta. Sõna on vaba ja ta kõnnib teie seas. Sõna on elav nii halvas kui ka heas. Pime sool teab, kui mõttetu on pankreas. Piirid on vaid illusioonid teie peas. Veits amortiseerunud on selle ütluse natüür. Kas septembrist on tõesti järgi vaid tint ja akrüül? Kes oskab ise endast teha karikatuuri? Ja kes unustas septembri eest maksta üüri? Kes unustas maksta augusti, juuli ja juuni ja nii edasi eest? Will that make us even? Mina ei ole Charlie, mina olen Steven. Ma ei pilka teisi inimesi tahtlikult. See juhtub enamasti täiesti loomulikult. Ei, tõesti, ma ei mõnita inimesi hea meelega ja kõige enam tahaks salvata iseennast oma terava keelega. Tere päevast kõigile ja tere tulemast Keskraamatukogu luulemaratonile. Mul on hea meel näha nii paljusid nägusid siin keset päeva. Keegi tööl vist ei käigi enam, aga see selleks. Et meil on täna siin 4 esinejat. Astma, Teele Lember, Pirk Rohelend ja Kristjan Haljak, kes kõik tulevad täistunnil siia peale. Ja ise soovin teile head luulemaratoni ja hoiame selle siis ühiskonna kriitilisena. Ja esimesena tuleb lavale Astma. Aplaus, inimene tuleb lavale. Oi, tere! Nagu te juba kuulsite, siis mina olen Astma, Eesti hip-hopi Ron Jeremy, Mr. Mindek Kotti ja alustame siis asja karmilt. Hei joo, ma võin ju lugusid teha sellest, kui värdjas ma olen, inimesed on nii rumalad, et usuvad seda. Ühiskonnal olen nuhtlus, täis peaga luksun, samal ajal kohtunik saalis korrale mind kutsu. Kas tahaksid ka olla, nii paganlik ja solvav, kui mängid minu plaati rikud avalikku korda. Ma olen tavaline tolvan, kelle seda lugu päevas 100 korda samadest raadiokanalites kordab. A mis on story sisu, täis peaga roolis, üle punase valgusfoori, sest keegi ei hooli minust. Nii et näe, proovi seda, ma tean, et sa soovid, sest droogid tekitavad sooja vibratsiooni kehas. Keegi saab veel viga, sest enne just ei lõppe. Aga kes see fucking Astma on ja mida ta õige mõtleb? Lastel on nüüd vajalik, vanemlik, järelvalve, sest ma olen ametlikult kanepist vägivaldne. Ei joo, tehke hääl. Ja nüüd, kui me selle eest ära saime, siis pärast võib-olla resoneerub midagi sellega, mida ma siin edasi veel räpin. Igatahes, mis me ikka lobisen, teeme tööd. Ei joo, me oleme lambad oma farmides, armsad aga vangis, sest me ei ise ka aru, mida arvame ja tarbime. Ole valvel, aga ära varre ennast kambri sees, vaid ole vapper ja ära karda, võtta kardin eest. Meediapropaganda mürgitab mu meeli. Ma ülbitsen, sest mees, mind ümbritsevad reeglid. Kas ma pean tegema tööd, mida mul üldse teha ei meeldi? Kas tõesti siia maailma olen sündinud ma teenriks? Maast ja madal last, iga aasta sama pask. Ma ei saa magada, sest pean vaatama, kust raha saaks. Tahad teada, miks ma ei tunne vaenlastele kaasa? Minu maailmas domineerib vaesus narkomaania. Tabletid etanool, nüüd saan ma sellest aru, miks tekib depressioon ja keegi pole seda ennetanud, sest sellest pole kasu, peale sinu mitte kellelgi, eriti veel nendel, kellele sa tasud. Nii et ütle, miks me sõdime, et taastada rahu, kaamerad on valvel, privaatsus on kadun, rahvused on surnud, maa saastatud nagu iga taand arenenud elevaataja aju. Ei joo, taevas oli too päev tume kogu maa peal. Ütle mulle, taevas oli too päev tume kogu maa peal. Miks küll olema ma täna une rohuta pean?
ütle mulle, mida minu muserduses sa tead, räägi mulle vastastikust usaldusest ja jah. kui mind põrgu saadad, siis sa tuled muga kaasa. tulemus on draama, nii jube ära vaata. raske pole tänava hämaruses nuga saada. sul iPhone eemalt lihtsalt mingi tume kogu maa peal. vihma sajab, pista jooksu ja tera viska maha. väike laps küsib, ema, miks sa ei maga? ega vist surm ei saagi tunduda enam lihtsamana. nii et ära sega lits, vaid mine edasi ja parem tee seda, mis ta tahab. sa ei saa ära põgeneda, tead, mis suga võib see vedel elav hõbe teha. sa põled üle keha, kuni keha põleb ära ja mitte keegi pole veel seda üle elanud. oli see ühiskonna kriitiline? ma ei tea, see oli lihtsalt mingi mõlisemine ju. või okei. Anyway. Taani, ma teen ühe kiire luuletuse või ma ei tea, kas see on luuletus, aga võib-olla kuulsite seda ka kuskilt internetist mingi paar kuud tagasi. Et 21. sajand, kõik ajavad pahna, vaja on vaid naftat ja majandus kasvab. ma panen valimistel oma erakonna loosungiks. meil on altkäemaksudel ja korruptsioonil soodushind. diilid on soolas. Hollywoodis piilupart Donaldi pildi taga ikka liiguvad hoovad. poliitikud joovad. Rooma langes nagu ka antiikajal Trooja, nii et midagi siit ära looda. mingid räpparid vist teevad jälle tigedat häält. ainult jutustavad nagu see oleks midagi väärt. iga päev, mida näen, ikka ida ja lääs. lumepall veereb, kahtlen, kas see pidama jääb. kas varsti on mu kodumaas sõdurid sees, kes võtavad mult relva jõul õhu ja vee. aga miks üldse eestlasel mõru on meel, kui kogu maailm on nagu ralli mööda Võrumaa tee. Come on. Davai, teeme midagi ilusat ka, noh. See on üks Hanf Kungi laul. Kes on kuulnud Hanf Kungist? Super. Me olime sitaks noored. Jep, tsipatoores. No vot siin ma olen, tipa-tapa tipu poole. Piki hipodroome, ma ei mäleta mitu krooni, Anoosi tegime ikka pooleks nagu sihvka koore. nüüd raban poole rohkem, aga ei skoori topel. ja ma ei räägi mingist vanakooli loost. kõik me oleme hoos omas ajatsoonis koos oma soovidega, aga tegelikult sama hoovi joped. ja vahel ikka loobin naabri aeda kive. aga miks me teineteisel üldse ai tegime? pean mainima, et pole aimu kimul, miks me vaidlesime, haige. ju siis ma olen lihtsalt vaimselt pime. minevik must nagu kingaviks, aga igaüks on enda elu kirjanik. nii et miks siin on nii palju vingumist, kui igaüks meist on 1 miljonist. me oleme nagu sihikul ja pidevalt valvel. lootus oled sina mitte kirikus palved. migatsen me kevaret ja kiberat talve, siis silmapiiris sirab siin sinimustvalge. nii et kui mina ütlen sinimustvalge, siis sina ütled 1 miljonist. sinimustvalge. ühe korra veel, sinimustvalge. sinimustvalge. juba läheb, noh, meil on siin päris pidu käib, noh. Davai. nii. ei joo. ma tundsin, et ma pean sellest tegema loo, kuidas valitsuses kõik need ametimehed on koos. lagunemas ikka tuhanded Eesti pered on koos, need võtame ohjad enda kätte, see on meie generatsioon, kelle kasuks töötavad erandid reeglites. mul tekib küsimus, keda te teenite, mis pagana palgatöö, miks nuumata murdosa populatsioonis, kes kogu maailma kulda omab. ütleme, et su tulud on 4 korda 2 sotti, aga miinuskulud oled ikka fucking pankrotis. see on ebapiisav ja ma tahan midagi enamat, mida, no ma ei tea, näiteks elada. et olen ikka siin on tegelikult üldse ime, kuna Kaapole ei meeldi mu väljaütlemised, sest kui oleme piisavalt targad, et küsida, siis see maailmakord suruda alla meid türita. vastake, kas see on kuritegu, kui me hoolime maailmast, mille me voolime oma lastele. noorus on ju hukas ja seda ma kuulen kõikjal, aga kas keegi on üldse võtnud fucking vaevaks, et meid mõista? mõnel pole kedagi isegi isa või ema, aga üritab ikka kõige kiust endast midagi teha. meid vaadatakse kui prahti, sest me haslime. kas tõesti arvad, et see on elu, mida me tahtsime? ütle mulle, kuidas ma saan olla siin rahul, kui teist pole 20 aasta jooksul olnud kordagi kasu ja nahhui tagada. oma kodumaa ohutus on mu kaasasündinud kohustus, kui see on vaba maa.
ma ei tea, kuidas on sinuga, aga mina seda aktsepteerida ei kavatse, kui mul öeldakse ette, mida teha. Ma esindan me kõigi huve, sest nagu teie tahan ka mina, et kõik saaksid võimaluse. See jääb teie otsustada, kas see kõik on õigustatud. Ja et kas hip-hop toob meid kokku või viib lahku. Aga minu seisukoht on kõigutamatu ja ma olen valmis tulema ka üksi teie kõigi vastu. Okei. Vahepeal mul on siuke tunne, kui ma nagu elan seda elu, mida ma elun, et elan seda elu, mida ma elan, et kuradi kõik on kogu aeg aines, noh. Ja siis nagu järgmine asi, mida ma nagu, millest ma nagu räägin nagu, või järgmine lihtsalt mingi paar riimi, et olid inspireeritud sellest, et nagu mul on hullult kopp ees sellest nagu, sest nagu midagi ühtegi mõistlik juttu sealt ei tule kunagi. Anyway, saatan on ilus. Eriti kui silmad on vaatajal pilus. Saatus taas kaasa meid kisu ja kui keegi ikka piibu pealt taatu meid kimub, võid olla kindel, et poisid varsti kaotavad isu. Pead vist paastuma pisut, kui tahad astuda minu levelile, siis varsti võrdub aastaaeg minut. See hustle asma jaoks on lasteaed, sest ma näen kohe ära, mis on asja nael. Nagu Lasnamäel, see on plastmassi maailm ja mind ei koti, kas sa näed. Asi minema hakkab käest, kuni mul on kassa käes. Või kas arvasid, et vakka jään? Peale kõike seda pahna, te ei saa mind tappa nagu rahva häält. Tahan kulda ja karda, aga mitte kumbagi kanda. Tunda end targalt, kuid ma surun kõik tunded alla. Surma ei karda, kuigi ta võib tulla nurga tagant, kui karma kurvi peal taas turje mul karga. Ei joo. Nii. Ei, oota nüüd noh. Ma ei tea tõesti, mis ma teen vist. Kas lõikan piki veini või võitlen ikka, kuigi mind ei mõista mitte keegi. Seest raevud söövad leegi, mind vaevavad probleemid. Aga ma pole see, kes kodus ainult vegeteerib. Vaata vaid, poissi raiska aega vaid planeerib. Nii et haara maik, sest mu suurim vaenlane on peeglis. See on Balti jaama laiv. Mu kama paneb tegema su kaera jaani raisk, nii et naera jäta vaid. Head aega, bye. Hip-hop ei ole ainult lai püks ega üks laik ega mürkained, vaid lööklainet ja küps vaim. Sa kas sööd taime või sul on tükk haid. Suht kaif ütle, kus said, kus rais kups. Nüüd olen nagu supp vaid või kas sul on mulle jutt. Mingi kuldne kuller kupp, ei no tulge, aga mulle tundub, et see on bluff, good night, punkt. Ei joo. See ei ole päris luule ju. Ei, see on väga ilus. See on räpp ja minu arust on ka ilus. Aga räpp on ka nagu luuletus. Ja, rhythm and poetry. Midagi nagu läheb teemas. Ja, midagi ikka läheb. Just. Ei joo. See on tuumareaktsioon, millest vabaneva energia tõttu taevakeha terbiidid muudavad joont. Me tuleme, teeme, mida me tahame, ma veeldan tahke. Kandiliseks planeedi teen ja keeran tahke. Kaost ma tulen ja toon. 666, aga ma pole numeroloog, vaid kuu tumedam pool. Kuid ma pole lihtsalt päit Tartust, vaid päike valge sähvatus. Kui vaata välja langev täht satub. Ma näitan teile, mis on räpprakas. Asma on räppakas, aga ükski kits ei hoia kätt vastas. Ma olen räppar, keda on tapatud, aga tundub, et olete kas pimedad või mina nähtamatu. Raha teenin ennustades mustlastele ja olles lastele eeskujuks, kuigi olen nii ustav, et unustan pere ja mu minevik on liiga must, et alustada puhtalt lehe. Vajan vaid 4 rida, mis on täis verd ja liha, seda kaua oodatud energialisa. Ma mängin malet universumiga, seega sina versus mina on su iseenda viga või mida? Ma olen tige mu veri tuksleb, mis sisenemiskutse, kui ma ise tulen uksest sisse otse su esikusse. See on mu seisund. Ma olen leidnud end ja tundub, et minus on mingi teine vend peidus.
Te kõik teate seda ka välja ütlemata, et Astma on Eesti hip-hopi klass A. Ma olen seal, kus rahvamassid on, nägu katvas maskis. Andke mulle Kalasnikov ja ma karjun fuck it. Sa langed nagu kaksiktorm, kutsu mind manjakiks. Ohvreid 123, kõiki tulistati. Nüüd mõrvarühm platsis, kahtluse all matis. Aga midagi klapis, sest nad ei tea, et ma olen kaksik. Tahad mu tausta nagu narkoment või kaapost, kes uurib mu kausta kohviga oma fucking autos. Mis värk on mendid, miks peate te mind kelmiks, sest mu särk on hembist ja see räpp on keldris. Ma ei tea noh. Nii, venitame aega natukene. Davai, ma lihtsalt pullin. Ei jau. Päev oli pikk, aga mis ma teen? Nina pidi vihikus ikka veel. Tik-tak, miks venitame? Kriitselda on juba siksake. Piltest olen vist veits hapes. Kõik on nagu THC-st. Kõik on nagu make-up seks. Nii et tee mulle EKG, tahan eemale. Kaugele ära, jumala suva, mis kaudu või tänab. Uus elu algab mul täna. Vahet pole, kas on valge või hämar. Tere tulemas kaldune maailm, kus kõigil kange on kael. Iseenda jalgu ma saan. Kõik on mõju all kogu aeg. Kõik, mis on halb, on hea. Mis sest, et olen vang oma peas. Ma ei tea, miks vanduma pean. Vahepeal lihtsalt haldab mind raev. Ma ei tea, kuna randub mu laev. Kuna ümber on tormine meri. Kas üldse kaldale saan? Kõik, mis ma näen horisondil on vesi. Kuni mul siht on silme ees. Pole ükski sild liiga pikk. Mul on vist kinnis idee. Teha seda, mis pole võimalik. Nii et nüüd ma tean, miks ma normaalselt ei käitu. Eriti kui taevas on täiskuu. Miks karjun maailmale näkku, et ole vait ja vaata mu näppu. Nüüd peate taluma mu pahna, kuni pea teil valutama hakkab. Niimoodi ma avan oma tšakrad, elan oma tegudest vabandamata. Tean, et ma pole täiuslik. Homseks olen juba läinud siit. Suitsu süütab välgu, miks, sest osa minust tahab, et lämbuks. Elu on nagu mängufilmis, ei me seda ette tea. Palju tuleb täringul silmi, kõik võib muutuda hetkega. Nii. Ütle, kõik, kes jäävad hiljaks, jäävad ilma. Kõik, kes jäävad hiljaks, jäävad kõik koos. Joo, 1, 2, 3. Joo, kõik, kes jäävad hiljaks, jäävad ilma. Veel kord, kuni me saame asja paika. Kõik, kes jäävad hiljaks, jäävad ilma. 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 Selja taha jäänud ajast on alles vaid mälestused, mis ajaga kaovad täpselt nagu ka kõik maha jäetud majad. Tatina ma mängisin poris, teismelisena päti kängides olin, kus jõime ennast täis ja käisime konil hommikuni, kui veel märg oli rohi, aga enam lapsed arvutitest välja ei roni. Ma olen teadnud kogu aeg, et sotsiaalses plaanis olen dysfunktsionaalne, see üllatab mind reaalselt ja suva, kui mind vaatamas sa tülgastavalt pead, sest tundub, et selles maailmas on see üsnagi normaalne. Diivanil ma vaatan televiisorit iga päev ja kriban riime sellest, mida Viasatis näen. Nii et hommikul kella 5 olen laua taga toolil. Magama jäänud niimoodi, et pliiats ikka käes. Arstid andsid oma parima, aga asi on kehv, sest astma on haigus, mida ei ravida pleit. Kõik see sigin ja sagin, masinad, kõik on digi ning tundub nagu kõigil tasapisi ja savi, et inimene on asi, kes nagu idikas pidevalt oma nina ligi tal mingit vidinat vahi. Veel korra. Kõik see sigin ja sagin, masinad, kõik on digi ning tundub nagu kõigil tasapisi ja savi, et inimene on asi, kes nagu idikas pidevalt oma nina ligi tal mingit vidinat vahi. Hey yo. Inimesed metropoli tempos on kurvad. Rass, religioon, arvud, sektorid, tulbad. Linna inimeste limaskestad on kuivad ja nad on kergesti petetavad, sest nad on tuimad. Eriti kui mingi teema on veidi võõras, sest enam usume kõike, mida meedia meile söödab. Keemia, mida neelad, epideemiad, kõik teevad tööd süsteemis, mis mateerias ainult meid mõõdab. Suvas auto ja maja, sest kui sul pole austus, siis õige pea su haukumine auku su ajab. Ma vajan 5 krediitkaarti,
piiks, mõtlen, mida kõike ma küll siis saaksin. Osta kokku mingit suvalist jura, aga kui Buda pole sinus, siis kuidas loodad leida seda kusagilt mujal? Kas aimu jagad, et vaim on mainus vara ja kuna ma pole kade, lasen vaimu vabaks. Nii et kõik koos ütle, kõik, kes jäävad hiljaks, jäävad ilma. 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 Ah, yeah. Te panete päris hästi, noh. Ei, joo. No see järgmine asi, mis ma teen, see on tegelikult üks laul ka, mille nimi on Mida sa tahad ja siis üks järgmine asi, mis ma peale seda teen. No sellest ma teen ka laulu, noh. Selle nimi on Kõik, mis ma vajan. Nii et alguses ma ütlen, mida ma tahan ja siis ma ütlen kõik, mis ma vajan. No ma ei tea, mul tundus siin midagi nagu klapib, noh. Ei, joo. Ma olen omadega puntras ja frustratsioonis. Ma küll proovin, aga mu silme ees on mustad toonid. Raske on, kui kõik on alati ainult sus kahtlen. Üks hetk on minu fucking kannatus katkeb. Ja siis vallandub katk, sest ma keeldun olemas selle ühiskonna jalg alla tallatud praht. Ma tahan austust ja raha, autot ja maja, olla perega ja tasa teha kaotatud aja. Ka siis, kui me ei suhtle enam, palun ära nuta ema. Ma ei taha mitte midagi muud, kui ainult sind uhkeks teha. Üha rohkem valin seda, kellega hängin, sest liinil on mu elu ja sellega ma ei mängi. Vanade sõpradega me enam väljas ei käi, kes iga nädal samas baaris joomas käivad end täis. Ma olen vaidlemisest väsinud, ma ei vaja õigustamist. Ma olen taidlemisest räsitud ja mul on kõigest savi. Sest vahel mistun akna taga ja pisaraid valan. Vahepeal see maailm lihtsalt vihaseks ajab. Võitle ka siis, kui kukud ninali maha, sest sa võid saada kõike, mida sa tahad. Ja bravo! Sajab lund, peate kajakulg, vajan und. Peas kajab trumm, kui must välja tulla tahab kung. Sel ajastu dramaturg. Kunagi jään vanaks, kuid hetkel on kõik momendid siin laval kuld. Nii et vaata minu tagatuld. Proovi ainult mind krabada ja maha jääb ainult sabasulg. Muutun ainult ajaga. Ja praegu suudan ikka 100-ga. Või miks siis inimesse kuulata mind tahavad? Tunnevad mind ära ja veel tulevad mind tänama. Kummardavad nagu ma oleks jumalikus säraga. Jah, ma olen võimeline tulevikku nägema. Kuna tulen tänavalt, seal ma suren ära ka. Kui möödunud on kaif, kõik rõõm ja ekstaas. Löömas ennast näed käega, kõik on rööbastelt maas. Pean möönma, et tean, kõik ümber pöörab end taas. Sest tuhast tõusuks jõudu ainult mõõnades saab. Natuke enne mõistmist on kõik, mis ma vajan. Pärsk õhk ja võhp on kõik, mis ma vajan. Saan ükskõik, mis ma tahan ja see on kõik, mis ma vajan. Kõitest vaba ja ma toon õitsemise aja. Kelleks sa mind pidasid? Ma olen visahing, mitte mingi pisarsilm, mulle sobib iga ilm. Ja pika peale niimoodi, mõistad, et vihmal pole vigagi. Ja ma olen tegelikult sipa nagu sinagi. Nii et las ma toon muige su suule. Ma olen sinu juures iga kord, kui sa mind kuuled. Kuni tung luua on tuimuses suurem. Lähme koos kõige kiuste läbi tuisu ja tuule. Ka kuivadel kuudel või kuidas siis muidu. Uinud ama ei saa, sest elu pole muinaslugu. Kus luiged ujuvad, mul pole vaja luisata. Mis sest, et olen uimas ja vahin surmas suhu. Päris morbiidne reis. Davai, ma teen midagi veel, noh. See ei ole enam ühiskonna kriitiline jällegi. Need lihtsalt riimid, noh. Või nagu need ei ole lihtsalt riimid, vaid neil on tähendus ka ikka, noh. Aga joo, ma pole muutunud. Mul on suur suu, kuid see pole uus kuus, vaid selle ruutjuur. Truuskuul, usu puudu pole miski. Suva, mis ma suudan, aga suudlen ikka riski. Suund on ikka tippu, kuni Munamäe pealt näen kuu peal oma lippu. Mul pole muud valikud. Jamma kisa mind ei koti üle maa. Kõik otsivad mind, nagu nad oleks sotig üle saanud. Ikka lükkan oma teemal. Mind ei koti, mida teised ütlevad seal eemal. Küll nad hüppavad mu tee peal. Mu silmades on leeg. Ja ma tulen unustatud hingede armeega. Kindla peale see põlev sütik nagu. Kas arvasid, et mul pole kütti mõnes pütis varuks? Püssi lasud, nii et las ma olen üksi palun. Kadun tisik, näpud püsti ja ma panen mütsi tagurpidi.
kurikuulus, olen kurikuulus, aga miks keegi pole ikka minust kuulnud? Kurikuulus, olen kurikuulus, tundub, et mul on peast paar kruvi puudu. Joo. Ja lõpetame positiivse noodiga veel ühe korra, et täna chillin niisama, teen ühe tringi, lähen ringile ja nüüd linnas pingi peal magan. Ma olen küllalt seda näinud, see on ümmargune maa, üle küllastunud, aga ikka üllatusi täis. Läbi valu pisarate, ma naudin iga hetke, ainult visamatel pargib Audi maja ette. Panen aja pausile, plaat maki ja play, sõidan öösel oma ette mööda katkiseid teid. Ja kui jumalad mu palvetele vastavad ei, asjade seis on kasin ja mu vastas on sein. Kõik ikka vastan okei, ma saan hakkama, sest annan takka ja genereerimast ei lakka ideid. Aitäh! Nii, tahad battle'id teha või? Ei, nii kõva mees ei ole. Aitäh igatahes. Aga nüüd on see küsimuste-vastuste ring. Okei, noh, davai. Et ma küsin ise kohe esimesena asjana ära, et mis on sinu arust ühiskonnakriitiline luule? Kas see on nüüd sükene enesekriitiline asi, kas see on nüüd ühiskonna mingi valukohtadele siis rõhu toomine? No, kui sa ikka ennast kritiseerid, siis ma ütleks, et see ühiskonnakriitiline on, siis ta on pigem enesekriitiline ikkagi. Aga ma ei tea, mina üldse võtagi neid asju nii, et nagu lihtsalt kui sa tee seda, mida sa tunned nagu ja kõik on okei. Aga jah, et ühiskonnakriitiline ikkagi, ma arvan, on see, kus sa võtad mingisugused need poliitikas ja sotsiaalses võtmes igasugused need valukohad nagu ette, noh, et tood välja seal, mis sinu arust valest on ja no kui hästi läheb, siis sa tood võib-olla välja ka seda, kuidas võiks paremini olla lausa. Oi, see on vaata haruldasem asi. Aga jah, et ühiskonnakriitika on ühiskonnakriitika, enesekriitika on enesekriitika minu arust. Suht self-explanatory. Okei. Aga kas kellegil on küsimusi Astmale? Nii, tagareas. Jaa. Ei, kui palju sa mõtled enda luulevormi peale, kas sa nagu loed enda silpe ka või midagi või lihtsalt kirjutad? Ei loe, vaata, kui ma kirjutan sõnu, siis mul on beat vaata taga, nagu see annab mulle juba automaatselt nagu selle ette, et nagu kui ma tunnen siin ju ära vaata, et kas asi on paigas või ei ole nagu. Sellepärast see siin kõlas ka vaata niimoodi, et nagu siin on mingi flow sees või whatever. Võtad paperi ja läheb järjest kirjutamiseks ja... No mitte alati, vahest sa ikka kogud nagu ideid lihtsalt ja siis, et nagu selles suhtes see on siuke värk, et nagu vahepeal sul tuleb nagu täiega, vahepeal ei tule üldse vaata ja noh, eks see on nendel, ma ei tea noh, kas ma olen loominimene või ei, aga loominimestel vist on see nagu kurb, kui nad vahepeal ei suuda vaata, siis paneb neid halba kohta vaata. Aga jaa, nii ta käib, et nagu ma ütlesin, et tuhast tõusuks jõuda ainult mõõnadest saab, et ma tean seda ise ka, ma olen käinud 100 korda üles-alla niimoodi ja nagu nii ta käib, noh, et pigem kui kõik on hull hästi, siis nagu ma pigem muretsen, et nagu, või no ei muretse, vaid mõtlen, et noh, et nüüd saab minna ainult siia vaata korraks, aga siis kui kõik on nagu fucked up, nagu siis on just nagu kuidagi julgem tunne ja veel parem tunne, sellepärast sul ei ole midagi kaotada, vaata. Et jah, nii ta on. Veel küsimusi või? Sul ainult üks küsimus oligi või? Ma ikka rohkem küsin. Aga kellegil on? Nii, oi, nüüd läksid käed üles. Julgelt, noh. Teie räpis ilmneb Kapo hästi palju, et kas teid jälitab Kapo taga? Ma ei tea, kui nad ei ütle meile seda, noh. Aga no see on lihtsalt siuke, eks meil ole kõikidel olnud, vaata. Oma kontaktisikud Kapos? Kahjuks mitte veel, noh. Ju siis ma ei ole tank lihtsalt, noh. Mõndel kindlasti on, et see pigem väljendab seda, et nagu, et ikka vaata, et meid diskrimineeritakse teatud määral, noh, eriti veel kui me nooremad olime, ma mäletan, ma käisin Karlova koolis Tartus ja siis kui meid kinni peeti kuskil, siis küsiti, mis koolis käid, vaata, ütled, kus koolis sa käid ja siis kohe tehti sulle nagu suurem trahv või mida iganes. Sellepärast, et Karlovast tuli kõik pätid ja näiteks mul on üks siuke kogemus ka, et ma olin mingi 13 vist toona ja siis ka
no mul sõbrad olid vanemad, nad jõid ja mina olin kaine nagu ja ma ei jooksnud ära, teised jooksid ära ja tegid seal mingit muid pättust ja nii edasi ja siis mind pandi autosse istuma, vaata, aga ma ei rääkinud mitte ühtegi sõna nagu oma sõprade kohta, vaata. Ja siis nad ütlesid, et kui sa koostööd meiega ei tee, vaata, siis nagu ega me sind ka ei aita. Ja tahtsin mulle trahvi teha, trahvi ei saanud teha, sest ma olin 13, vaata. Alates 14-aastasele saab teha trahvi ja siis mind viidi nagu kõige kaugemal linna äärde, pidin jala koju tulema sealt ja siis kell oli pilja ka, vaata mingi, ma ei tea, mingi südaöö peaga jõudsin koju, siis sain emalt pragada ja nii edasi, vaata. Et nagu karton, see ei ole võib-olla mitte midagi nagu, kui sa praegu mõtled selle tagasi suva ju. Aga toona sa olid vihane selle peale, vaata, noh, ja see nagu, see on lihtsalt üks näide, noh, eks neid väikseid asju ole olnud palju ja öeldakse ju, et väiksed asjad moodustavadki elu, noh, nii ta käib, noh. No selline küsimus, et kas kõik Eesti, kas räpparid või luuletajatest on sind inspireerinud ka? Mulle räpparidest meeldib Max Tracti hääl nagu. Aga ma Eesti räppi nagu otseselt niimoodi kuula, et mingi, et mul on üks kindel artist, keda mullud fänn on või midagi taolist. Kõikidel artistidel Eestis on vähemalt mingi üks hea lugu nagu, mis mulle meeldib, et selles suhtes nagu, et jah, et pigem on ikkagi Ameerikas need, kes nagu mind inspireerisid kunagi seda nagu alustama, vaata, et nagu Rakim ja Eminem ja Big L ja Tupac ja Biggie ja Dre ja kindlasti see West Coast ja kõik nagu need, noh, asi on lihtsalt selles ka, vaata, et kuna neil on mingid miljonid järgijad, vaata, see automaatselt paneb mingisugust võõrast inimest, näiteks mind või sind, vaata, arvama, et nad on tähtsad, vaata, või midagi taolist ja see juba omamoodi mängib trikke sul siin peas, et nagu, et nad ongi mingid tegijad ja tahad ise ka olla ja siis hakkad tegema, et siin Eestis, vaata, nagu ma ei tea, ei ole siukseid vendi minu arust nagu väga kahjuks. Aga no keegi peab alati esimene olema, noh. Ja ma mäletan, kui ma esimest korda nagu tõsiselt räppima hakkasin, see oli 18. september aastal 2008. Järgmine päev oli koolipäeva ja siis ma üks õhtu mõtlesin, et, või no sama õhtu mõtlesingi, et kurat, et ma olen kogu aeg tahtnud räppida, vaata. Aga kui ma tahan nagu räppariks saada, siis ma pean sellega tegelema hakkama ju. Et mul oli too hetk siuke realisatsiooni moment, vaata. Muidu ma olin ainult mõelnud selle peale nagu. Ja siis too õhtu ma siis ütlesin endale, et ma nüüd kirjutan siis mingid riimid valmis ja kui mulle meeldib, siis ma teen edasi ja kui ei meeldi, siis ma ei pea kunagi enam ju seda tegema ja siis peale seda ma nagu koolis hoopis kirjutasin riime kogu aeg, kui tegin seda muud asja. No. Järgmine päev ajalootunnis juba kirjutasin. No. Sul on meeles ka, kuidas see... Otseselt ma ei mäleta nagu neid riime seal küll, aga ma mäletan, et kunagi hilisem luuletus mingi võib-olla paar nädalat või mingi kuu hiljem või midagi taolist. Seal, ma mäletan, et seal kuskil oli mingi Aadam ja Eeva sees, vaata. Rohkem ei mäleta, noh. Neid riime ma ei mäleta, ma ei tea, kas need mul alleski on. Ma küsiks ka, et kuidas sul on religioossete narratiividega, et kas mõned on sulle ka muljet avaldanud? Religioossed narratiivid või? Just, näiteks nagu budistlikud või kristlikud. Ja ma, nii palju kui mina nagu nendest asjadest tean, siis nagu budism tundub kõige siuke ratsionaalsem, kuigi nad on tegelikult vist kõik samasugused vist või ma ei tea. Et nagu, ma ei tea, mulle ei meeldi nagu see, kui öeldakse, et kuskil seal kõrgel on mingi vend, kes nagu hoolitseb selle eest, mis saab, et mina näen, et nagu Jumal oled sina iseenda jaoks ju. Sest kui sa palvetad nagu või whatever, siis ega sellest ei muutu otseselt midagi, see on pigem iseenda positiivne sugestioon, vaata. Et nagu räägitakse ju, et sa oled see, millest sa mõtled või midagi taolist, et no see on kindlasti tõsi, no. Et lihtsalt budism tundub kõige rohkem käsitlevad seda, et nagu sina ise, rahu iseendaga ja mingid kõik siuksed asjad, et nagu ei ole mingi, et see on see suurim jumal seal ja tema on üks ja ainus ja teised on mõttetud ja nii edasi. Et jah, ma tegelikult ei tea sellest midagi, ausalt öeldes. Ma ei ole kunagi religiooni inimene olnud. Nii, kas oli veel käsi siin üleval, mida ma ei märganud? Nii. Kas sul on mingi kindel laul või riim, mille inspiratsioon tuli filmist? Ei tule praegu ette. Mitte ühtegi tule praegu ette. Ma mäletan, et ma korra mõtlesin, et ma tahaksin panna ühe albumi nimeks või mingi asja nimeks Viharavi. See oli ühes filmis. Ja... Aga nagu ma ei teinud seda. Võib-olla kunagi teen, ma ei tea. No. Vaata, ma praegu nii vihane ei ole võib-olla.
et igatahes aitäh teile nagu täitsa lahe oli, et te toetasite ja nagu normaalne . Mul oli ka päris lahe ausalt öeldes, et nagu sain kogemuse võrra targemaks ja nagu järgmine kord ma oskan veel paremini ja aitäh teile. Kella 4-st tuleb teele esinema, aga senikaua on meil siin vaba lava põhimõtteliselt. Kas näidake kätega, kes on siia vaba lavale esinema tulnud? Ma näen nägusid, kes arvatavasti luuletavad. Nii, 1, 2, 3, okei. Sa ka või? Okei, no siis ma tean arvestada, et võib-olla on mingisugune 10 minutit või on see ka siin, okei. Ma olen näljane kui hunt ulgudes täis kuu poole, mu kallis ridimeise eales koole. Sündid enne oma riiki, kasvanud selle aja alguses, ma olen näljane, ma nõuan. Elu, vabadust, raha, ma nõuan, nõudmist, nõudmata teid, ma olen näljane. Ma nõutan kuud päikest täis taevast, vabasta mind nõudmise vaevast, ma olen näljane. Me oleme kõik näljased, kus on mu tükk, mu osa, pilve õõtsu unen nii kuradi roosa. Ma rebin liha, kuni otsas on korjus, kas näljasel lõpeb kunagi orjus. Ja sellega alustame siis vaba lava osa. Kes on valmis esinema? Nii, selge. Mai on kohe valmis. Peast, jah? Aplaus, inimene tuleb lavale. Aga mis mõttes telepaatia pole päris? Millal siis viimati sinult, Martino, näiteks keegi päris, et jõu kuuled, et kummalt poolt teed sina näed? Okei, ma lähen siis teiselt poolt. Või millal viimati vana inimene trammis pidi otseselt ütlema, ehk oleksite valmis püsti tõusma, et oma 2-aastase tütrega võiksime võtta istet? Vaadake, kui me enda tasuta saadud andeid ei kasuta, on need suht koht kasutud ja me jätame ise endid tasuta. Miks sa vaatad mööda joodikust? Arvad, et ei vastuta. Tühjast taskust kah oleks mõnel mehel kahju, nagu Sadrak, Meesak ja Abednego, me viskame endid ahju, aga vaadake, meie põleme ära, sest ainus isik veeämbriga karjub madala hääle tämbriga. Nahhui, sa ei andnud istet mulle ja mu 2-aastasele tütrele. Või miks sa ei andnud oma vanemale tühis summat, et ta saaks maksta kütte eest? Ta küll otseselt ei küsinud, aga sa teadsid, et tal oli vaja. Liiga mugav oled mees, liiga mugav. Ma viskan sulle kütet juurde kamaluga, Reit, Orkut, Facebook, põrgu on su jututuba. Ja kui tahad vetsu minna, nagu vanglas küsid luba, aga siis sind ka ei lasta, sest mitte midagi ei ole ju valesti, kui 24 tundi ei saa lasta paska. Eks ju, tegevusetus pole pahe, see on isegi lahe mõtle pärast 24 tundi saab stopperiga mõõta, et kellel meist uriin viimasena otsa lõpeb. Aga tahaksid sa sellist maratoni? Ära siis jää ootama Aragorni, kes kõik kääbikud päästab. Säästa ennast sellest. Ole Frodo, ole Bilbo, pane käest oma till, lemma, hinga, maga, kuse, aita ja sa leiad enda. Ma olen nymfomaan Joe, päikeseloojangult enamat tootan. Mitte alati, et oleks tavapärasest kenamda, sest kodus on hea, aga kodutee hakkab vastu ja kogu maailma raskus on justkui õlul, kui astun mäepealse 16 poole, otsides telefoni taskust. Sügaval sisimes nagu tahteski, et keegi võtaks vastu. Halb mul ei ole, lihtsalt kui pole pilt ilus, võiks olla õõvastavalt kole. Just see vahepealsus ei kammi. Aja Koit Toome, tipptunni trammid, eraldi sõiduread, värgid, särgid, ei veni ega ka kiirenda. Seetõttu ma astun kiirelt, ma kui pole arvamusliider, ole vähemalt mõttetu piider. Ja kui pole igavene, ära tule üldse, et sind hiljem ei igatseks me. Kui pole probleeme, on liiga palju mõtteid, kui kõik on korrektne, ise hakkan leiutama tõkkeid ja edutult ootan elu sult pidevalt meelelautus, sest ma veel ei oska olla melutult ja ma ootan päikeseloojangut liigagi palju. Täielik vaikus või kuulan muusikat valjult. Andke ainult hetk, et neid nautida saaksin või siis keerata pekki. Sest hooman ma vähe, aga ootan liiga fucking palju.
tahame vaadata. nii vähe vaba lava osalejad on, et pane seaduspärasusi märkan alles siis, kui leian kaose. Ma roojan, ropsin, ropendan, sest nõnda hoian vaosend. Mitu vaba päeva järjest tikin, kirjutan ja koon, aga homme täispikk tööpäev. Suitsugi mun ja joon. Estan sobiva maketi majast, mille akendele laoks nüüd puitparketti, aga kuna muidu vaadet poleks, lõikan sisse augud ja porno panen kinni enne, kui staarnäitleja teeb pauku. Aga ahjuuksed siibrid lahti, et ei hakkaks soe ja olles kristlane ma piiblist salmigi hui loeks. Sest loogikat vaid täheldan, kui silme ees on kaos, ei kahte jalga all ma tunnen endas leides maa. Sisu näha neis, kes pealt näha ainult sitta toodavad, ma oskan ja minnes läände näha itta. Nime anda võin ma kõigel olemas, mis pole näiteks halb ja hea ja tark ja loll ja täna, eile, homme. Hiljaks jäädes tempot aeglustan ja kassi kammin ning igat sammu astudes siis palvetan, et maa miin lõhkeks jalge all, et lõhkeks kogu maailm nii kuradi loogiline. Ühesuunalisel teel ma valin vastassuuna, hipster olles kannaks adit Nike aga Puumat. Külmetades end pool surnuks, riided kisun seljas, ma abiellun hooraga ja neitsimaaria teendast. Ise olles hetero nüüd üldse edaspidi ainult naisi sebin, sest meeldib rahu, hea seks ja vaikus. Kanter saamult molli Eestile kui võidu heidab ja kes otsib, see hui leiab, kui olen mina see, kes peidab. Ja kunst ei ole kunistis kunsti näha, teate küll need nii-öelda kunsti pederastid. Nagu ei ole sõprus see, kui tuttav teretab sind. Kaua sa vabandad, et sul oli sitt lapsepõlv ning seda töösiti ise magada. Mingi 5 minutit horisontaalis lamad ja ei toimi. Alla tablakad. Kaua sa vabandad, et jäid hiljaks? Sest just tema tänab, kui end 1,5 tundi vahatad. Kaua sa vabandad, et petsid, sest sind lihtsalt jalust maha rabasta, et ei proovi teisi poos ja kuna oled ainult taha saanud ja pole väga uuendusvõimeline inimene. Kaua sa vabandad, et tapsid vaenlased tagalas, kuna korra peale tuli parakas, aga muidu vabal ajal oled armastav ja halastav. Kaua sa vabandad, et pole kuhugi jõudnud, kuna riik ei toeta ja ainult jobusid rahastab. Poliitikud kavalad polegi inimesed ja kõik nende sõbrad on pahad ka. Kuule, kaua sa vabandad, et sulle pole mõtet rääkida, kuna ei oska teiste suhteid lahata. Ja siis halata omi asju, kuni lähme magama. Või noh, mina siiski, sest sa ei saa magada, sul oli sitt lapsepõlv. Vihkan praegu kõiki hetki, mil tahtsin, aga no ei saanud keppi. Oma eksilt, kes pigem pihku peksis, ma tean, mun ilbuses näete vaid kaitserefleksi, kuid ütlen teile ja ma ei eksi. Nii mehed kui naised tahavad sama palju seksi. Ehk siis mingi kordi 5 vähemalt nädalas võiks näha teist inimest lähemalt, kui päris lähedalt ja alt, eelistatavalt. Vastassoost ilusat, et kui see on sinu teema ja Brokeback Mountain sulgi verekeeme, sul läks kõvaks, ma võtan sõna, et mitte verbaalseks sõjaks, vaid hoopis ütlemaks. Et kui jumala huumorimeel või saatus või õnneloos, võib-olla hoopis kõik 3 koos otsustasid, et võt sinust saab homo, siis tea, ka analseks on aktsepteeritav poos. Ja mis on eriti irooniline ja silmakirjalik selles loos, et ka heterod harrastavad vaelamat tüdrukud seal päris tagant võtta, aga pedesid parastavad. Miks mitte teha seda hoopis kõik koos? Ma olen lõppu ka ühe ilusa armastusluuletuse inglise keeles. I need to stop us making me sad, because this sadness is the maddest that I've ever had. And so, you ain't gonna be the dad to my kids. Screw that shit. I like to suffer. I guess that's why I'm a daily puffer. Fear or love, you want me near and then again far. God, I hate this shit called feelings. And no, I don't want to keep it real, you nigga. Better leave it. You and maybe, baby, save it. I mean, literally do. I'm gonna wrap all the fear and the crap to win a document and then send it back to you as love, which it is. Now eat that. Number 9, I never meant to write down my humble cry, but I love being under your spell, although you're not under mine. And so for the 100th time, yeah, I do love you, but unselfishly, and therefore, goodbye. Aitäh. Tere päevast, mina on Jaan. Kas keegi teist muidu?
kas keegi teist muidu teab, et miks inimesed alkoholi tarvitavad? On kellelgi mingi idee? Sotsiaalne üleski. Ei ole, see on Jaanudest, et oma hirmudest üle saada. Leebe depressioon. Võib-olla küll, jah. Ma arvan pulli pärast ka ikka. Eks kindlasti seda ka. See on ema töö. Just. Võib ka nii olla. Aga ma kirjutasin veel luuletuse, et see on üks variant, mitte lõplik tõde, vaid minu variant. Peale teist õlut praegu ja siin olen oluliselt kõvem kui pronksist kuju. Olen parem meelelahutaja kui lauaviin. Mu seksapiilsus on saavutanud naissugu halva mõju. Peale 3. õlut muutub iga nali naljaks. Millegi pärast võtan üle keha paljaks. Peale seda on iga naine ilus ja kuum, olgu ta kui tahes labane ja suur. Mina olengi kõige kõvem vend. Lähen peegli ette ja imetlen end. Ma olen stiilsem kui hipster Kalamaja tänavanurgal. Elukogenum kui poliitbroiler Tallinna palgal. Täpselt sellisena kujutan ette end. Peale 6. õlut olen mina kõige kõvem vend. Aga järgmisel hommikul ma värisen, valetan endale, et see polnud päriselt. Luban emale, et oli mis oli, aga enne 50. eluaastat ma välja ei koli. Selline sotsiaalkriitiline luule tähendab minu jaoks seda, kui mis häirib, siis ma panen selle paberile ja üritan selliselt hästi nagu isikupäraselt seda kirjeldada. Et ta on niimoodi, et võib-olla kõik ei peagi sellest täpselt samamoodi saama aru. Selles ei ongi nagu asja mõte. Sel poisil oli raske võimutubi ja Rotermanni kvartalist elas. See polnud nii, et ta lihtsalt vedas. Ta tegi tööd nii hästi, kui suutis, kuid võim võitis ja ta iseloomu muutis. Poiss korrumpeerus kõik enda ümber. Ausast naisest sai talle varas ja jünger. Tema lugupeetud kaunis raamatupidaja, ilusate, edukate naiste eeskõneleja ja vedaja. Pole enam midagi rohkemat kui lihtne pätt. Viisakas mees ei ulatuks talle enam kätt. Naine ütles küll, et ta nii teha enam ei taha, kuid võttis vastu uue musta kilekotitäie raha. Sellest poisist ei saanudki meest, kuna võimutõbi oli tee peal ees. Normaalseks saada pole ka enam mõtet, pole seda oskust, seda võtet. Selline sotsiaalproblemaatiline luuletus veel, et siin Eestis on selline probleem, et inimesed ei tea, mida poliitikud teevad. Nad teevad palju tööd, aga paljud sellest ei jõua nagu rahvani. Aga minu seisukoht on see, et nad kindlasti teevad palju tööd, aga mingid asjad, mis nagu jäävad silma, on sellised kergelt öeldes natukene heisakad. Näiteks, et arutati siis Riigikogu juhatus, lugupeetud inimesed istunud maha ja arutati seda, et kas Riigikogu kuluhüvitiste eest võib siis liisida endale auto juhul, kui ei ole juhiluba olemas. Ja otsustati, et võib küll. Juhtus selline lugu. Või siis näiteks, et kas millisel päeval peaks heiskama lippu näiteks. See on ka selline. Aga ma annan siis sotsiaalsete töökohtade. Alati, kui kuulen Eesti poliitikute tegudes siin, meenub mulle ühe ropu laulu riim. Ta lasi suure hunniku, mis haises terve hommiku. Aga loodus ei salli tühja kohta ja juba samal õhtul hakkab kõik jälle pihta. Siin Eestis on poliitiline vetsupott, mis pole kunagi tühi. Huvitav, miks keegi seda puhtaks ei pühi? Sest meil on vaja sotsiaalseid töökohti ja show'd. 20-aastaseid poisse, kes annavad ministritele nõu. Linnaosa vanemaid, kellel kampaaniaks pole oma raha või kui on, siin seda kasutada ei taha. Kui see oleks ainult ühe erakonna teema, korruptsiooni pealinna netikommentaatorite oma asi, poleks üldse mõtet minna keema. Tasuks olla uhke nagu Stalufini naise masin. Aitäh kuulamast!
liikumatu keel kängeb gangreeni. Juba 2 aastat rajanud püramiidskeemi, kus iga valatud sõna korraldab tseeni, pettunute aplaus ja karbitäis taureeni. Ma kuulsin teie korisevat kõhtu, juba kodupaaris esimene õhtu. Pool aastat sahtlite põhjas hapnenud põhku, unistuse heietusi ja läpnud õhku. See Pegasus on täitsa free range ja halal, toortoit ja 100% vegetariaan. Rasvane tšeburek, suitsuvorst või hinkaal, pljääd suu jookseb vett, kelle käes on mu kinžaal. Kas püramiidi algus on õhus või maal? Päriselt ka küsin, olen veits ignoraal. Millel baseerub see illusoorne krempel, inseneriteaduse või lihtsalt imel? See sama mikker ja lava on mu tempel, kus sõnu ohverdan vabaduse nimel. Lisan pipart soola, et ei oleks läila. Tõmban liikumatu keele käima, tulistan auke tervesse luule taiva. Kanšatja, tere ja head teisipäiva. Fundamentaalne klišee. Ma kummardan ja allun, maailmast väljun, vaakumi palvetan. Teid ja maailma ma kordumatuses mällu salvestan. Ma vaatlen ja sekkun, kaasa elan ja lahkun, frustreerun, vihastan, välja elan ja jahtun. Ma söön ja tarbin parasiit, kadunud poeet, elav narratiiv. Ma põlen ja armastan teda, inimolemuse kriteeriume karmistan. Ma olen kuulsam kui su ema ja sama tundmatu kui kõrgestan. Ma olen tuli ja sa oled vesi. Sa oled tuli ja ma olen vesi. Ma palun rahu, palun anna rahu, ma ei taha mannat ega jahu. Oot, kuidas see käiski, utoopiana kõik näiski, pääste peitus loomas ja see siin on minu koobas. Teie olete vari ja reaalsus on nali ja ma püüdlen, rajan ja saavutan. Pandora laekaid lahti kangutan, ma kahetsen, murenen ja muretsen, ma lihtsustan, vähenen ja toretsen. Ma püüan olla mitu korda, end voodist välja vean, elan ja tean. Ma olen tuli ja sa oled vesi. Sa oled tuli ja ma olen vesi. Tõde on õhk ja vale on mesi. Siin ennem läks juba religiooni peale ära, nii et siis ma veits tulen korraks tagasi selle juurde. Las ma räägin sulle armastusest ja andumisest, igavesele tõele truuduse vandumisest. Las ma räägin kaugest kõrberahvast ja nende iludusvõistlusest nii nummist ja vahvast, naiste valikust ja viimasest matriarhaadist, seksuaalvabadusest ja feministlikust kalifaadist. Las ma räägin rasta moslemist Senegalis, kes palverännakuks hoopiski tuuba valis. Las ma räägin sulle sufidest ja nende veinilembusest, üheks saamisest ja jumaliku leegi jahutavast embusest. Las ma räägin sulle variadest ja soonormidest, väljaspool piire olevatest inimeseks olemise vormidest. Las ma räägin sulle kuubist keset kõrbe, juhtimas miljardit keha ja tuhandeid värve, majast, mille ümber juba mitu tuhat aastat on ülistatud ainsat ja tõelist kuningat. Asemikud on lihtsalt raha ja võimuga primaadid, ahned kapitalistid ja empaatia võimetud kaagid. Las ma räägin sulle, aga sa vastad, et loll poiss, tead, eestlased on ateistid ja seejärel nõia juurde sammud vead. Ei, see on liiga ropp, seda ma ERR-is on olnud. No kui ma ropendamiseks läheb, siis ma lähen juba veel julmemaks ära kohe. Oot. Jou, mis käis? Jou, sul täpselt sama face, aga täna hoopiski teine place. Räige susnjak, nistjak, taas kord Ismael ja Isak. Raablased ja juudid, vennad, semiidid, lõuna ja põhjaosa riigid. See on õiga ja lasna, Eesti viest, vsjo jasna, komfort ja konfront, kultuurisõda ja viimane front. Meie ajalugu koosneb rändest, evolutsioonile antud vandest, revolutsioonile pühendunud pandest, looja poole pöördunutest, sünni ja surmata looja, alguse ja lõpu tooja, andesta mu vihakõne, punapäine
sa oled rõve, kesikute maskott on fucking joke, fake hipist kollane tõuk, Oss ööbik, sa oled lihtsalt vastik, mu nimekiri on eepik. Laon teid kõiki seina äärde ritta, Eesti tulevikku hoidma nagu pilpal sitta. Oled sa kedagi aidanud, alkoaksiis ei loe, oled sa kultuuri edendanud, viikendil kammimine ei loe. See ongi polarisatsioon, monokroom ja kolorisatsioon, iseennast sööv rahvuslus, e-riigile sobivalt e-kaklus, fucking vennatapu sõda, ema maalt puudu olev ebakõla. See ongi see, mis rebib meie ühiskonna pooleks, 170 musta meest rebib meie kalli emamaa pooleks, 170 musta meest rebib 1 miljon pluss elanikku pooleks. See ühiskond on nõrk nagu vaht, ma tean naisi, kelle neitsi nahk on tugevam sellest ühiskonnast. Fuck you, vihkamine, mul on õppepuhkus, senikaua nagu diabeetik, tuhk, suhkrus, puhka rahus, kuradi mu valge uhkus. Ja midagi kodulinnale ka. Maagala rajoonide prohvetid. See koht on justkui maastikuline palimpsest, kus kiht-kihi haaval minevikku tulevikku seatud. See koht on kommunismi utoopia ülim žest, kus ohvrikivide asemel betooni kokku veatud. Siin eestlased võtavad ossinaalse poosi. No kuradi venkud võivad surra üle doosi. Venelastel on suhteliselt pohhui, pead urotu pallistoide nahhu. Korraks möllab rahvuslik konflikt kui tsunami ning iga nats ja kommar on ülinärvis. Fakt on see, et kui on ikka superpunaani, nii všorano jesti nužno ja polovernik. Siit sirguvad magarareoonide prohvetid. Häid sõnumeid toovad virgastunud kurud, kelle nõrgad ja väetid maksavad profitid, kelle eskapatism ja surve on avatud turud. Me elame üksteise kõrval päevast päeva, tühiste termiitidena pesades ja tornides, lootes, et keegi liiga palju ei lärma, väike kodanlikkust ja hallust vormides. See koht on minu sotsiaalne Maltoosa, kus mind välja ei juuri ükski vägi. See on minu kodulinn, roheline linnaosa, see on minu kullakallis Õismägi.